35 милуан сомы ӕххуыс райсдзӕн республикӕйы амалхъомдзинад. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды абон фехъусын кодта экономикӕйы рӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн инновацион социалон хайады центр. Йӕ куыст кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон сфӕлдыстадон центр. Фӕсивӕдон инновацион центр фӕнд кӕнынц саразын Алагиры районы дӕр. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сӕйраг хӕс у куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Уыимӕ ног куысты бынӕттӕ саразын дӕр у ахсджиаг хъуыддаг. Хицауады ӕмбырды ма ныхас кодтой Цӕгат Кавказы регионты райрӕзтыл, Уӕрӕсейы цы программӕ кусынц, уыдоныл. Сӕ фӕлгӕты республикӕйӕн радих кӕндзысты 200 милуан сомы. Определены четыре предприятия, которые в рамках программы развития Северокавказского федерального округа получат 200 миллионов рублей. Это туризм, развитие агропромышленного комплекса. В развитии агропромышленного комплекса отрадно то, что несколько направлений. Это актуальная проблема повышения технической оснащенности сельхозпредприятий, это создание машинно-технологической станции в одном из районов республики, переработка продукции животноводства, то есть продукция с высокой добавленной стоимостью, у вас там тематика идет, и сады, тоже интересное направление развития агропромышленного комплекса. Так что документ требует безусловного, конечно, нашего одобрения, ну и реализации. Министртӕ ныхас кодтой ахуырадон уагдӕтты цӕттӕдзинадыл дӕр. Ног ахуырадон азмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, ууыл. Сӕрмагонд къамис бӕрӕг кӕндзӕн республикӕйы скъолаты уавӕр, ӕдасдзинады ӕмӕ санитарон уавӕртӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ радзырдта, куыд цӕуы уыцы куыст, уый. Фӕбӕрӕг кодта, специалисттӕ нӕ фаг кӕнынц, уӕлдайдӕр та математикӕйы, физикӕйы ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ. Мӕздӕджы та нӕй ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Скъоладзаутӕ ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм равдыстой, уыцы скъолатӕ 15 сты. Уавӕр хуыздӕрдӕм аивынӕн дзы азтӕн радих кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ӕхца. Ӕдӕппӕтӕй та федералон программӕйы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстон уыцы мадзӕлттӕн радих кӕндзысты милуан сомӕй фылдӕр. 75 милуан сомы республикӕ райста спорт ӕмӕ культурӕйы фестиваль Цӕгат Кавказы адӕмты хсӕн руаджы. Уыцы хцатӕй спайда кӕндзысты районты. Бындуронӕй дзы сцалцӕг кӕндзысты 10 бӕстыхайы. Уавӕр хуыздӕрдӕм ивы агропромышленнон комплексы. Хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕн арӕзт ӕрцыд конкурс гранттӕ райсыныл. Грантты нымӕц хӕццӕ кӕны 70 милуан соммӕ.